Leaka dongaku undang dia kamu gabi gugu ai taboto do tumok dok do uhu si jalota ai saluhut ita cocok magsala mola adong nasosala di hata i mahalak naripas na tagbay mga gati saluhut daging nai molo tabahen gati tu baba niya kahoda asa dioloi hita tatugu-tugu do satok daging tai akahopali be ati penasai balga jalan nyojak niaka alogon nagogo di patongon-tongon do maghiti-hiti amudi na met-met tukan lomo ni rohani juara muli songoni do nang dilai ruas na met-met doi alai kodang do hata-hata na met-met pe api digalahi do tobak na sai balga api do nang dilai poktibi hage duhon songoni do pangalahu ni dila di tonga-tonga niaka ruas ni daginta di pahoda do sadok dagingi cara di pagalak do pangkol mito ningoluta tunggalak di bayi nagogo ay nasa gagamdi binatang akapidong ulok go di dekke takpatuduk do gabe tuduk di bayin hajol maun alai dang takpatuduk jol maanggo dilai pejahati nasu mapasadia doi go bisa hamatian ido ule-uleta memuji Tuhani amata losido tapake membubugahon jolma natinopa magugu tugu panire bata sian sada pamangat do hua pamujion dohot pamugayo ale akadogaku dang tama masa songoni tungadong mababani mual sada nama bulako na tunggiroho napait ale akadongaku tung tapabuheon atau jauh maute manang tubuh ute sian hau anggu dang tapapuas mual na asim tapian nauli si hamuda bisuk jalana patas magoha sian denggani parangi nama di patagi daw di bana aga ulawana maghiti-hiti halabohon ni habisuhon alai molo di tiap hamu pangibugon na pait do ratokai di bagasan ko hamuna unang mapuji hamu diri muna magalohon na sitongan uhun magabus dadai habisuhon nago sian gicang na sian tano doi sian rohani jolma sian sibulis aya disipang dibugon do ratokagon disi mahagaogon do saddo ulaon hajahaton aleanggo habisun na sian gicangi sandok na gotok doi olo magdame lapok pangoloi go asinigo hado pagbui haringganon daw sian hagangguon nang pangasion alai di bagasan dame do disabuhon pagbui hatigon diakan na mangulahon dami